poluvreme, hoćemo da mi. Pa igraj. Evo ovako je. Kao sam igrao 5,5. Ne, crkja. To je druga utakmica. Vidim kako nam je robi. Znači malo, Gato! Bravo! Gato, na 9 metara neću vas nikoga. Ovo gori negdje. Ant! Još jedan mora ući. Pusti ga! Druga! Pazi druga! Jao! Nije ovo mi Boga. Ne ovo. Bravo, Bere! Evo je Bere kako stari vremenima. Zabilježi ovo. Kako nisi obranio? Obranio si ti televiziju. A jesam jednu ruku od čaka. E pa onda... Ne, novo tako. Dobar ti je prosjek. Ovo je se danas u 4 godine. Troje, Bravo.
Nije korner, daj od tebe se loptu odbila, daj loptu ovamo. Daj loptu ovamo, tebi se od noge odbila. Češ još gledamo po jajima i loptu. To sam snimio. Reću lažu. Ajde, da što priznamo ne postojeće golove, ajde. Igra, ide. Ajde! Ajde. Evo Matica. Ući malo. Ajde, ja sam moj. Dale, naši. Nikad niko ne zna nema. Malo više pokrivaju igrači, samo malo. Ajde, uđi, ko ćemo. Evo tako. Treba malo igrati. Sad ja mislim da čekam sud. Zatvora si igrati. Ma ne, kad se go puno zmijenja, nema problema. Ko je na golu, ej? Uć, ja sam izmjena. Uć! Eto, mala. Završila je utakmica, ima 10 minuta. Moraju završiti.